بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 268-нчи гьадис. Гьали бу гьадис бек уллу сююнч гьадис. Кимлеге? Оьзлени къызлары барлагъа. Къызлары барлагъа. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عال جاريتين حتى تبلغا. Ким эки къызъяшгъа етишгинче, то есть эрге баргъынча, англадынг? Етишгинче дегенде 15 йыл болгъунча тюгюл, эргишилер йимик. Эрге баргъынча, 18 болсун, 20 болсун, етишгинче. Шо мурат мунда. جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين. Шо гелер, шо адам, къыямат гюн мен де, оьзю де шу кюйде деп айтып, وضم أصابعه, бармакъларын жыйып гёрсетди деп айта. Къараса деген заманда нечик къараса? Олар гийимине де къарап, англадынг? Сюйген кюйде гийинме де къоймай, гьарам кюйде айланма да къоймай, арив намазын да къылдырып, уьстюнде бар чы, арив шариат айтагъан кюйде гийиндирип, бусурман кюйде тарбияласа, шолар себеп болур ата-анасы женнетге гирмеге ва даражалары гётерилип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында болмагъа. Шу гьадис бек уллу гьадисдир. Шу ислам дин къызъяшланы гьакъларын юрютмеген, свобода бермей деп айтагъанлагъа, гёресен, нечик динибиз чакъыра къызъяшлагъа арив гёз къаратып, арив тарбия берип, шоланы гьайын этген адам Пайхаммарны янында ёлдаш бола деп. Нечик дагъы артыкъ гётерме тарыкъ къатынгишини абурун ислам дин, къатынгишиге къарагъан адамгъа шолай уллу даража бере буса. Гёресен дагъы, къатынгишиге къарамакъ булан, къызлагъа къарамакъ булан о даража. Уланлагъа къараса, олай даража бола деп эсгерилген гьадис де ёкъ. Эргишиден эсе, неге гьар заман динибиз чакъыра зайыплагъа, мискинлеге къарама тюгюлмю? Къатынгишилер де зайыплар чы. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.